Hai YouTubers, jumpa lagi dengan saya Robby McGiver. Di sini saya akan share sedikit mengenai mobil Avanza 1500 cc, turun mesin, overhaul. Sudah di overhaul, ternyata oli mesin tidak naik dan dilacak keberadaannya. Ini original dan ini yang diganti. Jadi terdapat perbedaan yang cukup signifikan. Tebalannya hampir semua sama, bedanya di sini titiknya satu, di titiknya dua. Jadi sekarang mau dicoba secara manual untuk ini sekitar 14 mili, sedangkan ini 12,7 mili. Jadi tidak tahu ini mereknya apa, atau memang apa bawaan mobil yang lain, Grand Max atau apa, atau mungkin 1,3, kurang tahu. Jadi sudah dipasang, ternyata pompa oli sama sekali tidak naik. Jadi sekarang mau dicoba manual seperti ini. Kita coba semula pompa olinya yang original. Pemasangannya ini ya, titik face nya ini di atas ya, jadi dipasangnya nanti akan begini. Sekarang saya akan pasang dan buat saya sudah buat rantai manualnya. Jadi nanti rantai yang lama, ini rantai baru, ini rantai lama dipakai dipompa dengan ini. Ini pakai bor baterai, kebetulan dekat. Baterainya dipakai kabel. Nanti dicoba putar, dites, nanti saya kabarin lagi. Oke teman-teman, semoga ketahuan penyebabnya. Salah satu faktor ketebalan ini akan mempengaruhi pompa oli bekerja sempurna atau tidak. Sampai jumpa lagi teman-teman.